Oke, Mas Bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Jadi di Testing ya. Hari ini saya testing lagi di sore hari ya. Kita testing nggak perlu lama-lama, kita cukup 2 jam saja ya. Kita cari gabusan ini. Ini waduk pembibitan GDU negatif. Lama nggak pernah sini, ini banjir ya. Jadi airnya sekarang agak surut. Mudah-mudahan banyak gabusnya. Pastikan terus ya keseruannya. Casting pakai SF dari gabusan untuk sahabat-sahabat semuanya. Oke, jangan lupa subscribe-nya ya. Untuk yang baru gabung, subscribe-nya jangan lupa. Oke, mantap, lanjut. Bro, kita coba. Ini ada suara kendaraan entah apa ya, hapus nakoman sepertinya hapus tadi ya. Kita gunakan lure dari Mahesa ini. Nah, ini belum habis, kita habiskan hari ini ya. Rupanya sepertinya di sana plafon itu. Oke. Mudah-mudahan dapat. Tertutup dengan kayu. Kita bro, jalan, kita samakan dulu ya. Stop. Trek bro, trek lagi ya kan. Wih, omset kita hari ini. Gabusan kita di waduk pembibitan ngomset panen. Oke, sip. Lagi kita lumayan besar ini. Oke bro, inilah hasil kita tadi ya. Kita dapat 1 2 3 4 5 6 7 8 ya, dapat 8 bro ini. Sayang cuman tadi tuh banyak yang nggak ke video ya, kayaknya nggak yakin. Rupanya makin ke sini semakin banyak ya, jadi videonya untuk
videonya cuman beberapa ya. Oke, mantap. Ini di waduk pembibitan. Nah, itu spotnya masih keruh sebenarnya bro. Oke, mantap, makasih. Just. Oke bro, semuanya berhubung kita sekarang ini udah sore, nah, kita akhiri sampai di sini aja ya. Oke, mantap.